Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanin naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luwi ko istorya sa inyo subong tawag siya Osmanthus o de Parfum for men and women. Iyan ni siya ni Aqua de Parma. Pwede pa lalaki, pwede pa babae, pwede pa si tanan. Kag tanan nga pahamot amon akong tulokon. Kag o de Parfum ni siya butang balon isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mabulak kag presko nga citrus. Amo na siya kung simutan. Angay siya sa mainit ka panahon. Ang temperatura nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit o kung 21 to 32 degrees Celsius. Anong iya mga nota? For the top, we have neroli kag green mandarin. Ang neroli, mag-ana siya nga may pagka-citrus nga nota. Tapos green mandarin nga matamis nga citrus. Kag for the mid, we have peony, ambret, kag pink pepper. Ang peony, presko kag mabulak na siya nga nota. Tapos ang ambret, matamis kag mabulak nga nota. Tapos pink pepper nga pampakahang. Kag for the base, we have osmanthus kag patchouli. Ang osmanthus, do apricot na siya nga mahumo kag mabulak nga nota. Tapos ang patchouli naman niya, may pagkaduta na siya kung simutan. Kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot. Kag kung may ba pa kamo mga pahamot nga luyag istorya sa akon ibili lang sa comment section sa daso naman. Bye-bye.